I am a boy. God made me to give Him glory. I will listen, I will obey. I love mom and my daddy. Sa tanang mga presentation sa bata nag-iisa ka robot. Napoy gabuot og sleeping. Ang gapa man din ay sleeping ay. Sky do mo delikado din murag mo view na sa nila memorial sa mo nila do. Uy. Again. Louder. The memory verse. Ready? John. Hey, praise the Lord. If you love me, obey my commandments. Obey Jesus, mga batanunan, ha? Mga bata? Okay. Thank you, Sister Kat, sa pagdumala po sa atong children's ministry.